أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял бусурбаби, гьалеха нилъер бусурбабазул гьижрияб тарихалда рекъон тӀаде щвана цӀияб сон, цӀияб лъагӀел, цӀияб лъагӀелалъул тӀоцебесеб моцӀлъун кколеб МухӀаррам моцӀги. Нилъер къагӀида бугоха, хӀакъикъаталда, гьаб гьижрияб букӀа, доб миладияб букӀа, цӀияб сон тӀаде щвараб заманалъ нилъ рохула. БатӀаго баркизе бегьунгутӀиялъул гуро нилъеца бицунеб бугеб, баркиялъул магӀнаго ккола баракат бугеб батагила абураб. Жибго цо лъикӀ пикру гьабураб заманалъ гьеб цӀияб сон тӀаде бачӀиналъулъ нилъее рохизе жого букӀунаро пикру гьабунани. Щайгурого, нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда щинаб цӀияб сон тӀаде бачӀанщинахъе нилъер лъагӀелалъул къадаралъ гӀумру къокълъулеб букӀин, лъагӀелалъул къадаралъ нилъ хвалде гӀагарлъулел рукӀин, щинаб цӀияб сон тӀаде щвараб заманалъ нилъ цинги лъагӀелалъул къадаралъ кӀудиял гӀола, кӀудиял гӀураб мехалъ, цинги гӀакълуги щвезе ккола чиясда, гӀанта-гӀанта жоги гьаризе бегьуларо чияс. Элъ Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, хӀурматиял бусурбаби, гьаб араб лъагӀелалъулъ нилъехъа ккараб гӀайиб, гӀунгутӀи, мунагь, гьелъул хӀисаб-суалги гьабизе, гьелдасан тавбуги гьабизе ва тӀаде бачӀараб цӀияб соналъ цӀидасан гъолго мунагьал такрар гьаричӀого, гьелде кантӀизе ва цӀодорлъизе. Ва гьаб тӀаде бачӀараб цӀияб сонги баракат бугеги букӀайги нилъер диналъеги нилъер дуниялалъеги. Гьаб цӀияб лъагӀелалъул жиндалъун байбихьи гьабулеб моцӀ ккола МухӀаррам моцӀ. Гьеб МухӀаррам моцӀ ккола Къуръаналдаги хӀадисаздаги жиндир рехси гьабураб хӀурматиял моцӀаздасан цояб моцӀ: ЗулкъагӀида, ЗулхӀижа, МухӀаррам ва Ражаб. ГӀалимзабазул ихтилаф буго гьел ункъавго моцӀазул бищун хирияб моцӀ кинаб кколеб абун. Цинги чанги-чанги гӀалимзабаз, гьелда гьоркьо ГӀали асхӀабасул вас ХӀасаницаги, радияллагьу гӀангьума, бергьизабулеб буго гьел ункъавго моцӀазул бищун хирияб моцӀ бугила МухӀаррам моцӀ абун. Гьеб хирияб букӀин нилъеда бичӀчӀулеб буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисаздасанги. Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «أفضل الصيام بعد شهر رمضان شهر الله الذي تدعونه المحرم». Рамазан моцӀалдаса хадуб бищун кӀал кквеялъул рахъалъ хириял къоял гьел ругила МухӀаррам моцӀалъул къоял. «وأفضل الصلاة بعد الفريضة قيام الليل». Ва фаризаял каказдасан хадуб бищун хириял какалги гьел ругила къаси сардилъ вахъун рарал какал абун. Ва Тирмизияс бицараб хӀадисалда аварагасухъе цо пуланав сахӀаби вачӀарав заманалъ ос абулеб буго: «يا رسول الله، أخبرني بشهر أصومه بعد شهر رمضان». Бичасул Расул, бице дида, дица Рамазан моцӀалдаса хадуб цоги кинаб моцӀалъул кӀал кквелеб абун. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «إن كنت صائما شهرا بعد رمضان فصم المحرم». Дуда ракӀалде батани, дуе бокьун батани, Рамазан моцӀалдаса хадуб цоги моцӀалъ кӀал кквезе, дуца ккве МухӀаррам моцӀалъул кӀалал, хӀакълъунго гьеб буго Аллагьасул моцӀ, شهر الله, Аллагьасул моцӀ бугила гьеб. «وفيه يوم تاب الله فيه على قوم». Ва гьеб МухӀаррам моцӀалъ бугила цо къо, ТӀадегӀанав Аллагьас пуланаб къавмалъул тавбу къабул гьабураб. Ай, нилъеда лъала МухӀаррам моцӀ гъоркьан тӀадего киналгӀаги умматазулъ лъугьа-бахъин ккараб моцӀ буго МухӀаррам моцӀ. Байбихьани Адам аварагасдасан, гӀалайгьиссалам, тавбу къабул гьабураб, НухӀ аварагасул, гӀалайгьиссалам, гама тӀубараб дуниял лъелъ гъанкъун хадусала Жуд абураб магӀарда жиб чӀараб, хвасарлъаравха НухӀ авараг, Идрис аварагасул буго жиндирго ккараб къиса, Муса аварагасул, гӀалайгьиссалам, жив хвасарлъаро ФиргӀавндасан, Ибрагьим хвасарлъаро Намрудидасан, цинги Юсуф аварагасул, Юнус, Давуд, Айюб аварагасул, Сулайман аварагасул, Якъубил гьеб хал гьабураб заманалъ къанагӀатги аварагасул уммат гьечӀо гьеб МухӀаррам моцӀалъ кӀудиябсул лъугьа-бахъин ккечӀеб. Гьеб кӀудияб лъугьа-бахъин ккараб къоги гьеб ккола ГӀашура къо. Гьелъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ва ятубу гӀала ахарина». Доб пуланаб къавмалъул Аллагьас тавбу къабул гьабураб кинниги, хутӀаразулги тавбу къабул гьабулеб къо бугила гьеб МухӀаррам моцӀалъ. Ай, шархӀ гьабулеб буго гӀалимзабаз хӀадисалъе, гьеб къо кколила ГӀашура къо, ва гьеб къоялъ гьелъулъ бугила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ишара, аварагасул амру, цӀидасан ГӀашура къоялъ бацӀцӀадаб тавбу цӀи гьабизе ккей ва гьеб тавбу къабул гьабиялде хьул лъезе жиндир уммат ахӀи бугила гьеб хӀадисалъул магӀна абулеб буго гӀалимзабаз. Гьелъ, хириял диналъул вацал, гьанже гьаб нилъер тӀаде бачӀунеб бугеб хирияб ГӀашура къо, гьеб хадусеб рузман къо кколеб буго. Гьединлъидал гьеб рузман къо бачӀиналде нилъеда гьеб къоялъул хӀакъалъулъ лъазе рекъараб цинги гӀелму лъай, гьеб лъазегилъан гӀамалги гьабизе букӀине, цинги лъазегилъан гӀамал гьабизе хьул лъезеги букӀине, гьеб бицине бокьун буго жакъа ГӀашура къоялъул хӀакъалъулъ. ГӀашура къо ккола 10-абилеб къо МухӀаррамалъул. Цебехун бицухъе, тарихалда жаниб, исламалъул тарихалда жаниб, исламалъул абураб мехалъ цохӀо нилъер диналъул гуро магӀна букӀунеб, Аллагьас ракьалда ритӀарал диназул киналгӀаги умматазул кӀуди-кӀудиял тарихиял лъугьа-бахъин ккараб къо буго гьеб ГӀашура къо. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цӀакъ кӀвар кьолеб букӀун буго гьеб къоялъ кӀал кквезе. Нилъеца хадуб бицина кӀал кквеялъул хабарги. ХӀадисалда жиб бицараб Муслимица, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Ибну ГӀаббасица бицараб, радияллагьу гӀангьума, жинца кӀал ккунила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, ГӀашура къоялъ кӀал ккве абун умматалдаги амру гьабунила. Ва хадуб тӀадеги жубанила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ла ин бакъиту ила къабилин ла асуманна ат-тасигӀа». Хадусеб сон бачӀинегӀан жив чӀаго хутӀанани, дица 9-абилеб къоялъ кӀал кквела абун абунила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, живго авараг хадусеб сон бачӀинегӀан хутӀичӀого накъуллъанила. Гьеб къоялъ кӀал кквеялъул хиралъи бицун, нахъеги Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинда цӀехараб заманалъ Абу Къатадат абулев сахӀабияс ГӀашура къоялъул кӀал кквеялъул хӀакъалъулъ аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Юкаффиру ас-санатал мадията», араб лъагӀелалъул мунагьал чурула гьеб къоялъ кӀал кквеялъилан абун. Элъ авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, нахъеги Ибну ГӀаббас, радияллагьу гӀангьу, бицараб хӀадисалда Ибну ГӀаббасе абулеб буго, жинда Бичасул Расул вихьичӀо цохӀониги кӀалазул кири, цинги хадулъугьун, цӀакълъугьун, цӀакъ бахъун жинца тӀалаб гьабулев кӀиго кӀалалъул гӀадин. Цояб букӀанила гъоб ГӀашура къо, цояб рукӀанила Рамазан моцӀалъул кӀалал. Гьеб кӀиябго кӀалалда хадур цӀакълъугьун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб кири тӀалаб гьабулаанила. Ва жинцаги абулеб буго аварагас: «Явму ГӀашура канат тасумугьул анбия, фасумугьу антум». Гьеб ГӀашура къо букӀана церехун рукӀарал аварагзабаз кӀал кколеб къо, нужецаги кӀал кквейила абун. ХӀатта жеги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Маккаялда вукӀаго, нилъеда лъалаха гьаб ГӀашура къоялъул кӀал кквеялъул амру, гьеб нилъеде бачӀана аварагасдасан Мадинаялде вачӀун хадусала. Амма Мадинаялде вачӀиналдего жеги Маккаялда вукӀаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ГӀашура къоялъ кӀал кколаанила. Щайгурого, гъол къурайшиял, жеги ислам бачӀинегӀанха цебеккун жагьилаб заманалъго къурайшиял аварагасда ратанила кӀал кколел ГӀашура къоялъ. Ай, гьалъул магӀна, гъоркьан тӀадего, ислам бачӀинегӀанго жеги, халкъалда, гӀаламалда жаниб кӀодо гьабулеб, хӀурмат гьабулеб къо букӀун буго гьаб ГӀашура къо. Гьанже хадуб Бухарияс, Муслимица бицараб хӀадисалда аварагасул лъади ГӀайшат, радияллагьу гӀангьа, абулеб буго: كان عاشوراء يوما تصومه قريش في الجاهلية. ГӀашура къо букӀанила ислам бачӀинегӀанго къурайшияз жагьилаб заманалъго кӀал кколеб къо. Аварагасги кӀал кколаанила гьеб къоялъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже жив Мадинаялде вачӀараб заманалъ, صامه وأمر بصيامه, жинцагоги кӀал ккунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀал ккве абун жиндир асхӀабзабаздаги амру гьабунила. Гьанже хадуб, فلما نزلت فريضة شهر رمضان, гьелдаса хадуб Рамазан моцӀалъ кӀал кквей фарзлъун, тӀадаблъун гьабун хадусала, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀал кквей танила. Ай, гьанже гьаб хӀадисалъул магӀна бицунеб буго гӀалимзабаз. Аварагас доб Рамазан моцӀалъул кӀал фарзлъун гьабизегӀан цебехъун тӀадаблъун кӀал кколаанила, тӀаде босун кӀал кколаанила ГӀашура къоялъ. Ва хадуб аварагас: «فمن شاء صامه ومن شاء أفطره», – абун абулеб буго. Бокьарас гьанже кквейила гъоб кӀал ГӀашура къоялъ, бокьарас кквечӀого тейила. Гьанже гьалда хурхунги абулеб буго гӀалимзабаз, шархӀ гьабулеб буго хасго нилъер мазгьабалда, доб Рамазан моцӀалъул кӀал фарзлъун гьабизегӀан, цинги гьаб ГӀашура къоялъ кӀал кквей букӀанила муаккадаб, кӀвар цӀикӀкӀараб суннат. Рамазан моцӀалъул кӀал фарзлъун гьабун хадусала додигӀанго муаккадаб кӀвар цӀикӀкӀараб гьечӀонаниги, кинниги аварагасул суннатлъун хутӀулила ГӀашура къоялъ кӀал кквей. Гьесинги гьеб кӀал кквей. Нилъее аварагас цебехун бицухъе араб соналъул мунагьал чурула абун хӀадисалда бицараб, гьелъ гӀамал гьабизе лъикӀаб букӀина ГӀашура къоялъ кӀал кквезе. Гьанже гьеб ГӀашура къоялъул кӀал кквеялъул къиса Бухарияс, Муслимица бицараб хӀадисалда, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив вачӀараб заманалъ Мадинаялде, Мадинаялъул жугьутӀал кӀал ккун ратулев вуго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб мехалъ цӀехолеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «ما هذا اليوم الذي تصومونه؟» Гьаб нужеца кӀал кколеб къо щиб къойила гьаб, гӀилла щибила жакъа кӀал кквезила абун. Гьеб мехалъ абулеб буго жугьутӀаз: «Гьаб бугила ТӀадегӀанав Аллагьас Мусаги гьесул къавмги ФиргӀавндасан хвасар гьабураб къо ва ФиргӀавнги гъванкъизабураб къо бугила гьеб. Нижеца гьеб къоялъ кӀал кколеб бугила, шукру гьабун Аллагьасе». Гьеб мехалъ аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «فنحن أحق وأولى بموسى منكم». Гьедин батанани, ниж нужедасан цӀикӀкӀун гӀагаралги руго Мусаде, ва ниж нужедасан цӀикӀкӀун рекъаралги руго кӀал кквезе гьеб къоялъила абун. Щиб хӀадисалъул магӀна, кин цӀикӀкӀун гӀагарал ругел нилъер уммат Муса аварагасде, живго Мусал къавмалдаса? Алъул магӀна буго, магӀна гьабулеб буго гӀалимзабаз. Щайгурелъул, хӀакъикъаталда нилъ ругела гьаб уммат бугела Мусада нахърилълъарал чагӀи, Мусал Тавратги тасдикъ гьабурал ва Мусал динги бугеб хӀалалъ хисизабичӀого къабул гьабурал чагӀи ругела гьаб уммат. ЖугьутӀаз Тавратги хисизабуна, жугьутӀал Мусаеги хилифлъана. Гьелъ аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, ниж нужеца цӀикӀкӀун гӀагарал ругила Мусадила абун. Гьагъадинги абунила, жинца кӀалги ккунила ва жиндир асхӀабзабаздаги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, амру гьабунила кӀал ккве абун. Кин амру гьабураб гъос? Бухарияс бицараб, Муслимица бицараб, кӀиязго бицараб хӀадисалда буго: «أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر رجلا من أسلم», Аслам абулеб тухумалъул чиясда аварагас амру гьабунила гъоб ГӀашура къоялъ, Мадиналдаги вачӀана, жугьутӀаздаги цӀехана, щай кӀал кколеб бугила абун, гъоз жаваб кьун хадусала, къад мех букӀинарищ гъоб? Гьанже гъоз жаваб кьун хадусала, цоял кӀал ккун ругел, цинги цоял кӀал биччан ругеб заман, аварагас абунила: «أن أذن في الناس», вилълъа, гӀадамазе ахӀи бай, «من أكل فليصم بقية يومه», радал кванан тарав чи ватанани, хутӀараб къоялъ кӀал ккун чӀа. Радал кванарав ватананиги. «ومن لم يكن أكل فليصم», кваначӀого вукӀун ватанани, гьев чияс кӀал ккве гьанжеса нахъе. «فإن اليوم يوم عاشوراء». ХӀакълъунго жакъа къо бугин ГӀашура къо абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьедин лъазабунила асхӀабзабазда. ХӀурмат гьабун гьаб къоялъул. Радал кванан тарав чи ватанигицин хутӀараб къоялъ кванаге, кӀал ккун чӀа. Ва хадуги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀаде жубанила: «صوموا يوم عاشوراء وخالفوا اليهود». Нужеца ГӀашура къоялъ кӀалги ккве, жугьутӀаздехун хилифлъиги гьабе. Гьанже гьаб хӀадисалда жаниб гӀемераблъун бугеб баян кьолеб буго гӀалимзабаз. Нилъеда аварагас гьабулеб гӀибадаталъулъгицин амру гьабулеб бугила жугьутӀаздехун релълъун рукӀунге нуж. «خالفوا اليهود، صوموا قبله يوما وبعده يوما». Гьеб ГӀашура къоялда цебеги кӀал ккве, ГӀашура къоялда хадусаги кӀал ккве, цохӀо ГӀашура къоялъ ккун чӀоге нуж, жугьутӀаздехун хилифлъи гьабе нужеца. Гьабулеб гӀибадаталъулъгицин. Жакъад, хириял диналъул вацал, гьеб жугьутӀазул нухдасан унел яги ине къваригӀарал бусурбабазул гӀемералъун ругел чагӀи руго. Гьеб гӀибадаталъулъгицин нилъеда аварагас амру гьабун букӀадго, гьезда релълъун рукӀунгейила абун. Гьелъ цинги нилъер мазгьабалда, цинги цоги-цогидал мазгьабаздагиха, гьеб ГӀашура къоялъги гьелда цебехун кӀал кквей буго суннатлъун бихьизабун, жеги дагьабги лъикӀаб буго цебеги хадубги, ай лъабго къоялъха, 9-абилеб, 10-абилеб, 11-абилеб къоялъ кӀал ккунани. Ва гьеб ГӀашура къоялъ цинги кӀал кквейгун цадахъ цоги бецӀизе бугеб кӀалалъеги ният гьабизе бегьула, кӀиялъул кири щвезе букӀине. Цинги гьелъул кӀал кквеялъул хӀакъалъулъ ва цоги-цогидаб хирияб гӀамал гьабиялъул хӀакъалъулъ гьеб къоялъ ГӀамр бин ГӀас абулев сахӀабияс, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: «من صام يوم عاشوراء فكأنما صام السنة». ГӀашура къоялъ кӀал ккурав чиясул мисал бугила, эсие кири бугила, щвезе бугила эсие лъагӀелалъ кӀал ккуралъул кири. «ومن تصدق فيه كان كصدقة السنة». Гьеб ГӀашура къоялъ жинца садакъа гьабурав чиясулги кири, лъагӀелалъго садакъа гьабурав чиясул кири щвелила эсила абун. Гьанже цо халкъалда гьоркьотӀе ритӀарал машгьураллъун ругел цо-цо жал, цинги хӀакъикъаталда цо батӀи-батӀиял, цинги данделъаби гьарун, зикраби гьарун, гьанже гъолъие гӀалимзабаз хъвалеб буго кьучӀ-гьечӀила гъолъие. БатӀаго гьабизе бегьунгутӀи гуро бугеб, имина гъоб къоялъ гьабизе яги аварагас гьабураб суннатилан абун гъоб гьабизе гьелъие кьучӀ гьечӀила. Жиго садакъа гьаби батананиги, цинги рукъалъул чагӀазе гьеб къоялъ квер сахаваталъун, квер бичаравлъун вукӀинги, гьебни гьелъие аслу суннат буго. Ибну Мансурица гьикъулеб буго имам АхӀмадида, радияллагьу гӀангьума: «هل سمعت في الحديث», дуда рагӀанищила хӀадис, аварагас бицунеб рагӀанищила дуда: «من وسع على أهله يوم عاشوراء وسع الله عليه سائر السنة». Щив чи вугониги жинца ГӀашура къоялъ жиндир рукъалъул чагӀазе, лъималазе, лъадиялъе гӀатӀилъи гьабунха, ай квер биччан, квер сахавалъун, Аллагьас эсие хутӀараб лъагӀелалъ эсиеги сахавалъилин Аллагьин абун дуда рагӀанищила гьеб хӀадис, цӀехолеб буго Ибну Мансурица имам АхӀмадида. Гьанже имам АхӀмадица, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго, жинда рагӀанила гьеб хӀадис: «وجربناه منذ 50 سنة أو 60 سنة». Нижеца гьелъул хӀалги бихьана 50 яги 60 соналъ. «فما رأيناه إلا خيرا». Нижеда гьелъулъ лъикӀлъи гурони батичӀила. Гьелъ рукъалъул чагӀазе гьеб ГӀашура къоялъ квер гӀатӀидаб квер биччаралъун вукӀинеги суннатаб буго. Цинги хадуб тӀадеги жеги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабаз, радияллагьу гӀангьум, гьеб ГӀашура къоялъ цинги кӀал жудуцаго ккун течӀого, малъулеб букӀун буго, ругьун гьарулел рукӀо лъималгицин кӀал кквезе ГӀашура къоялъ. Жакъад нилъ хӀинкъун рукӀуна, хӀатта жеги доб Рамазаналъулгицин кӀалал саназе щун гьечӀин кквезе кколаро абун. ГӀенекке нилъ, гьел асхӀабзабазул букӀараб гӀажаибаб бичӀчӀиги, гьезулъ букӀараб гӀажаибаб игӀтикъадги. Бухарияс, Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб ГӀашура къоялъ радал ритӀанила ансаразул росабалъе, Мадиналда сверухъ ругел росабалъе чагӀи, лъазабейин гӀадамазда: «من كان أصبح صائما فليتم صومه». Радал жакъа кӀал ккун ватани жо щивгӀаги, гьев чияс кӀал тӀубазабе. Радал кӀал биххун ватаниха, кӀал ккун батичӀунани, хутӀараб къоялъ кӀал ккве абун. Гьанже асхӀабзабаз абулеб: «فكنا بعد ذلك نصومه». Нижеца Гьелдаса хадуб ниж кӀал ккун рукӀунаан. «ونصوم صبياننا الصغار منهم». Нижеца нижер гьитӀинал лъималаздаги гӀисинал лъималаздаги кӀал кквезабулаан, ва нижги унаан мажгиталде кӀал ккун ругел чагӀи, ва нижецаги гьел лъималазе хӀадур гьарулаан гъоб квасул, расул ясикӀаби, расангъулел жалха, хӀалел жал. Гьанже гъол лъимал кӀалги ккун ракъи гъозда халлъараб заманалъ, гъол гӀодизе лъугьараб заманалъ нижеца гъозухъе кьолаан гъол расанкӀаби. Гъозда гъоб кӀоченабизе жал кӀал ккун рукӀин, ракъун рукӀин. Гьагъадин ругьун гьарулел рукӀун руго асхӀабзабаз. ГӀисинал лъимал кӀал кквезе, хӀатта жеги фарзлъун гуреб, суннатлъун бугеб гьеб ГӀашура къоялъгицин. Гьанже гьеб ГӀашура къоялъул хиралъи нилъеца, иншаллагь, жеги тӀадеги гьеб къоялъ ккараб лъугьа-бахъин, тарих нилъее жиндасан жанисан гӀемерал дарс гьаругеб, бокьараб аварагзабазул кинаб батананиги рехсаразул, иншаллагь, хадусеб рузманалдаги бицен гьабила. Аллагьас тавфикъ кьеги, цинги гьаб тӀаде бачӀараб цӀияб сон, цӀияб соналъул тӀоцебесеб моцӀ, имам Гъазалияс, рахӀимагьуллагь, ИхӀяалда хъвалеб буго. Гьаб тӀоцебесеб цӀияб моцӀ чияс кин тӀобитӀананиги хутӀараб лъагӀел гьединизе бугила чиясул. Гьелъ хӀурматияб моцӀалъ моцӀги буго, цӀияб соналъул тӀоцебесеб моцӀги буго, жиндилъ ГӀашура бугеб хирияб моцӀги буго, цо адабалда, хӀурматалда тӀобитӀизе Аллагьас нилъее тавфикъ-къуват кьеги.